أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис буго: «الصوم نصف الصبر», – илан абун. Доб кӀал кквей бащдаб сабру бугила доб. Вообще, бащдаб сабруялде бачараб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Щайин абунани, инсанас кӀал ккураб мехалъ, доб кӀал кквеялъ гӀемераб жоялдаса ккола доб. ТӀоцебе ракъи къеч, цинги гъолда тӀад дагӀба-къецалде гьоркьове лъугьинчӀогон гӀемераб жоялдаса нахъе чӀвала дов. Доб кӀал кквезе досул сабру гӀунани, досул цойги жоялъеги сабру цӀикӀкӀун гӀола. Доб Къуръаналда буго абула: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Доб сабру гьабуразейила кири кьезе бугила بغير حساب, хӀисаб гьечӀогонха. Гьанже хал гьабе, диналъул вацал, кӀал кквей бащдаб сабру батанани. Нилъер доб даража босе чиясул гӀемераб возможность букӀуна кӀал кквеялдалъун. Цойги бугеб кири рикӀкӀинчӀогонха. Гьединго доб кӀал ккурав чиясе рохелги букӀуна. Сундалъун бугеб гьесие рохел? Аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, кӀиго рохел бугила, цояб рохел бугила кӀал биччалеб мехалъ, цойгияб рохел бугила عند لقاء ربه, дов ТӀадегӀанав Аллагьгун дандчӀвараб мехалъ. Гьединго доб кӀал нилъедаса, мисалалъе, кквей гӀемерав чиясул букӀуна, цо определённый пайдаги къварагӀуна нилъее кӀал кквеялсан, цо определённый цо результатха щиб букӀунеб кӀал ккурав чияс. Доб кӀал кквеялъ шайтӀаналъул хьул буссинабула чиясдаса. КӀал ккунищ досде доб шайтӀан буссунаро, щай? Доб кӀал кквейила доб шайтӀаналде данде кколеб щит бугила доб. Долъул рачӀунел нуцӀбиги долъ къалила, гьелдалъун алжаналде нуцӀбиги рагьулила кӀал кквеялдалъун. Доб щай, нилъер букӀуна рекӀелъ чӀараб шагьват букӀуна нилъер, рекӀелъ яшав гьабун бугеб. Цо жо, цо ццин бахъин букӀа, цо сутурлъи букӀа, чохьоклъи букӀа, щиб букӀаингиха. КӀал кквеялдалъун доб жо загӀифлъула. Добги загӀифлъун нилъеда хӀал кӀола шайтӀаналде данде рахъин. Доб шайтӀан, мисалалъе, нилъеца бихьун, цинги кибилаго бугеб шайтӀанила абунани, цинги рекӀелъха щивав чиясул. Щивав чиясул рекӀелъ добе цинги долъ пула, доб пураб мехалъ долъул доб васвасалда рекъон чи хьвадзеги хьвадула. Амма кӀалги ккун чияс нафс квегъанани, досул доб шайтӀаналъ рехулел дол пикрабазул дозде данде нуцӀа къала. Аварагас гьелъида абура, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «لكل شيء باب», щияб жоялъул нуцӀа бугила, «وباب العبادة الصوم» бугила. ГӀибадат гьабиялъул нуцӀа кӀал кквей бугила. Доре лъугьунеб нух бугила кӀал кквей. Гьанчи нилъеца, нилъедего цӀехеха, диналъул вацал, доб кӀал ккун моцӀалъ хисулел куц гӀадамал. Цинги богол какде рачӀуна, рогьалил какде рачӀуна, кӀал кквеялъ. Цинги кӀал ккунани, диналъул вацал, тӀутӀлъула радал рахъине. Цинги вакъарав чи вичӀчӀуна нилъеда. Цинги гьабулеб как, кӀал, гьаб как, цинги гьабулел зикраби бигьалъула чиясе кӀал ккунан. Нагагьлъун ккунаниха. Гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цинги дуниял рехун тейги, цинги тӀадегӀанаб даражаги гьеб жо данде гьабуна. Сундалъун гьабураб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, данде? Аварагас абуна: «إن الله تعالى يباهي ملائكته بشاب عابد، فيقول: أيها الشاب التارك شهوته لأجلي، المبذل شبابه لي، أنت عندي كبعض الملائكة», – илан абун. ТӀадегӀанав Аллагьас малаикзабазда цебе абулила, чӀухӀун абулила ТӀадегӀанав Аллагьас, досдалъун дов тӀадегӀан гьавун, гӀибадат гьабулев гӀолохъанчи. Гьав гӀолохъанчи вугила абулила, жинца тарав шагьват жинде гӀоло. Аллагьас абулила, жинде гӀоло. Жиндир гӀолохъалъиги жинде расход гьабулеб бугила гьес. Мунила жинда аскӀов цо-цо жиндир малаикзаби гӀадин вугила. Гьаб нилъеца цебе бицараб хӀадис, гӀибадат гьабиялде нуцӀа кӀал кквей буго, кӀал ккун гӀолохъанчи вугонани, хал гьабе, диналъул вацал, гъосул даража Аллагьасда цебе борхула бугеб куц. Гъосие щола бугеб даража. Гьебги гьаб хасало цо дагьав халат вегулев чи веганани, уже вакъизе щиб, къечезе щиб, гъов квине кколеб щилъин ракӀалде щолареб къокъаб заман. КӀалал рецӀизе вуго чиясе кигӀан шанс букӀуна хасало кӀал бецӀизе. Ражаб, ШагӀбан, цинги Рамазаналде щвезегӀан кӀиго моцӀ букӀунелъул чиясул. Буго гури гӀолохъабазе Аллагьас гьасдалъун чӀухӀун бицине, гьасул даража тӀадегӀан бахинабизе заман бачӀун буго гури гьанчи, рес буго гури кӀал кквезе. Радал 6-ялдаса къаси 6 сагӀатлъан, 12 сагӀат. Гьединго доб Къуръаналда абула буго: بسم الله الرحمن الرحيم. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. Доб лъаларилаха доб, жеде доб ахираталда бер бохизе цӀунун бугеб жо, жазаан кирилъунха, бима кану ягӀмалун, гъоз гьабулеб гӀамалалъухъ. Гьаб жо кӀал кквей бугила. Додинаб нилъеда лъалареб, Аллагьасда гурони лъалареб, нилъ ахираталда рохизе гьарулеб жо букӀунила кӀал ккурав чияс. Гьаб дуниялалъул рокъоб нилъеда лъала, диналъул вацал. Нилъее цояс рачинеги рачун, цинги хӀалтӀи кьунани, жинца дуе цо 50 000 гъурущ кьелила моцӀро ахиралдайила абунани, дов чияс нилъее рекӀкӀабизе рес букӀуна. Цинги, амма доб бугеб, щвезе бугеб 50 000 гъурщиде хьулалъ, нилъеца доб хӀалтӀи гьабула исправноха, щай доб щвезе бугелъул. Амма дов чияс гуккизеги рес букӀуна. Амма, диналъул вацал, нилъ Аллагьас, субхӀанагьу ва тагӀала, гуккуларо. Аллагьас кьелила абун нилъее кьолаго. Нилъер гъоб боссе Аллагьас нилъее возможносталги кьун рукӀуна. Босарав чиясеха. ГӀемер чи вукӀуна цинги кквечӀогун кӀалгун, я лъимал ругьун гьаричӀогун. Щай дуца гьеб кквечӀеб, гьеб дила суннатаб бугила. Суннатаб гӀамалалдалъун гурели Аллагьасде гӀагарлъулел. Суннатаб бугилеб. Суннатаб гӀамалалдалъун Аллагьасде гӀагарлъула рукӀуна. Гьелъ, диналъул вацал, доб нилъер ахираталда доб бер бохулеб жо нилъеего щвезе, нилъеца кӀал кквезе лъикӀаб буго нилъее. Суннатал кӀал. ГӀайшатиде абун буго, мисалалъе, алжаналъул нуцӀа киб бугеб лъаларо нилъеда, амма аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, доб нуцӀида кӀетӀезе малъана нилъеде, алжаналъул нуцӀида. Кин кӀетӀолел? Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ГӀайшатиде, разияллагьу гӀангьа: «داومي قرع باب الجنة». Мун даим лъейила, алжаналъул нуцӀида кӀетӀела. Гьалъ абун буго: «بماذا», сундалъунилаха? Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «بالجوع», якъиялдалъун. Якъиялдалъун даим лъейила мун. Ракъани, диналъул вацал, доб щай даимлъулел, дозулъан раккула лъикӀал гӀамалалги, лъикӀал тӀабигӀаталги. Нужее гьаб кӀалги ккун букӀунеб воспитание лъималазе кьезе кканани, диналъул вацал, нужеца дозда кӀал кквезабе. Доб кӀалги ккун, доб къоца, доб къаркъала кквезе дов ругьунлъанани, нилъер дол лъимал квешлъи доз гьабуларо, щай, гьазда жалго кквезе лъала. Гьазул, кин абилеб, доб хӀалихьатаб жоялде гьоркьоре лъугьинчӀогон рукӀине, жедерго самооборона цӀикӀкӀараб букӀуна, щай, гьаз ищун бокьулеб квенги лъинги буго тун, эбел-инсуца кӀал кквейилаги абун. Гьазда жеги Аллагьасе гӀололъунила абураб гӀамал гьазул доб ният гьабизе гьазда бажаруларо. Гьазде букӀуна эбел-инсуца абун кӀал ккве. Доб эбел-инсул адаб цӀунун ккун букӀуна доз доб кӀал. Ракъун рукӀуна дол, къечон рукӀуна дол. Гьанже долда ругьун гьабула нужеца доб лъимер. Доб инсуца, я эбелалъ, вореха вас, вореха яс, нуж хӀажат гьечӀеб жо кванаге. Цинги, воре, гьеб тамахьойила абунани, доз доб цӀикӀкӀун босула ботӀронибе. Ва амма, диналъул вацал, ругьунго гьабичӀеб хьихьун буго цо лъимер. Я кӀал жинцаго кколечӀо, я гьазда кквезабулечӀо. Досда бичӀчӀинаби нужеца кӀолеб батани, пуланаб жо дуца бегьуларо гьабизе, дос доб тезе батананиха. Гьас абула, цинги жинца воспитаниеги кьун букӀанила, гӀенеккичӀила. Гьасул жиндирго букӀинчӀо воспитание. Жиндирго букӀинчӀо. Доб ракъиялъулги, доб къаркъалалъе бугеб пайдаха организмалъего. Мисалалъе, доб нилъеца щай именно гьадин дагьаб халатан бицунеб букӀунеб гьаб, хасел лъида, диналъул вацал. Цинги хасел букӀиналъ нилъер рес буго доб. Мисалалъе, риидал хӀалтӀула вугев чи, нилъеца риидалги гъоб кӀал ккуна, алхӀамдулиллагь, ккурал чагӀаца. Ва амма, диналъул вацал, доб риидал фаризаяб кӀал ккунаницин, хӀалтӀулев чиясе доб жо ракӀалде щвананицин, досда лъала жиндирго щиб положение букӀарабха. Амма хасало, диналъул вацал, я къеч гуро, я ракъи гуро, нилъер рес бугелъул гъоб босе, гьелъ нилъер рес букӀине. Доб Ражаб моцӀалъул хӀурмат цӀунарав чиясул, кӀалал ккурав чиясул, гьечӀи кинабго мунагь чурулила гъосул. Гьагъав чи Аллагьасда аскӀоб хасаб даража бугила гьесул. Цо чӀужугӀадан йикӀинго, Ражаб моцӀалъул хӀурмат гьабун, кӀал кколей гуреха, КӀал ккурав чиясе бугеб жо буго батӀаяб жо. Къолъ цӀалулеб букӀун буго 12 къулгьу къое. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Аллагьу акбар. Гьеб жо 12 абулеб букӀун буго. Просто Ражаб моцӀ бачӀиналъ гъолъул хӀурмат гьабун. Долъ абун буго, жийго холеб мехалъ, жиндирго васасде абун буго. Дуца жийилан буго, цо хъачӀаб, цо гьаб мусрудалъги лъун лъен хобалда жаниб. Дов васас цинги долъ абураб гьабун гьечӀо ос. Ос цинги босун берцинаб, цинги таммаха мусру жемун буго гъолда. Дой эбелалда ракӀ бухӀун батаниги, кин батаниги дос жемун буго доб цо. Досда цинги макьилъ вихьун буго, ле жиндир василан буго, долъ мун жинхъ гӀенеккичӀинха. Гьанчи дов макьу бихьида, ракӀ хварав чияс инеги ун, босун белгун, доб хоб бухъун буго долъаса мусру хисизе. Доб хоб бухъараб мехалъ досда доб жаназа батун гьечӀо дова. Дов цинги чӀичӀидунго квеш, ахӀдунго доб доятичӀеб мехалъ, досда цинги цо гьаракь рагӀун буго, ле, фулановила абун буго досде, дуда лъаларебищила, Ражаб моцӀалъул хӀурмат гьабурал чагӀи жалго толарулъи гьенир. Дозул рекӀел гъей гьабизе хасаб агьлуялде аскӀоре рачунила дов. Гьаб жо буго, диналъул вацал, 12 къулгьу цӀаларазе Аллагьас кьураб жоха. Нилъер гъоб гьанчи къокъаб заманалда кӀалги ккун гьеб жо босе, гъол цо кире даражагун цадахъ гьеб жо босе нилъер шанс цӀикӀкӀун буго гури. Нагагьлъун босананиха. Рамазан моцӀ бачӀинелде лъимал ругьун гьаризе рес буго, цо кӀиго-лъабго кӀалги кквезабун, цинги ругьун гьаризе, тренировка. Рамазан моцӀ бачӀараб мехалъ, дол мах гӀадин лъуна, доз ккола дол. Гьединго доб, нилъер доб кӀал кквеялъул, нилъер кидаго Аллагьасе гӀибадат гьабизелъидаха цо-цо чиясе бокьун букӀунеб, амма цо-цо чияс абураб, диналъул вацал, гъов, цо кутакалда лъикӀав диналъул вацасул бицана осие. Дицаго бицана дица осие. Гъовас къаси вахъун тагьажуд балаан гъос. Цинги къоца гӀелму цӀалулаан гъос. Гъосул цо гӀадамазулалдаса дагьаб батӀаяб букӀана гъосул тӀабигӀат. Нижгун цадахъ цӀалула вукӀарав чихо. Гъосул гъоб тӀабигӀат бицана дица, гьадинав вас вукӀанин дова цо хӀикматав чи. Гъос абуна диде цо ледагӀанго кьуризе жинде бокьуларила. Гъосул понятиялда рекъон гъов гӀабдалха. Нилъеца, диналъул вацал, гъоб Аллагьасде гьаризе ккола. Я Аллагьила гьаризе, дун тен дуе гӀибадат гьабизе. Дие хӀакъикъаталда дуде дун вачунеб нух кьен дие. Дида битӀараб нух бихьизе гьабен, Аллагьасде гьаризе ккола. Дун тӀаме гъоб гьабизе. Нилъеда гьаб сагӀаталда лаб рузманалда жанир нилъго ратиялде, нилъеда шукру гьабизе кӀоларо. Цо-цо чи рузманалде вачӀунаха керенги бухулаго, живила, жинцайила, жиндир анкьабилев эмендила цӀаларав чи вукӀанила. Гъоб гуро, диналъул вацал. Аллагьасде рецц гьабизе ккола, Аллагьас нилъее шанс кьеялъухъ жиндаго цере чӀезе. Кин рецц гьабилеб? СубхӀаналлагьи валхӀамдулиллагьи абе бокьани, бокьани цо алхӀам цӀале, лъабго цӀале, Аллагьасе шукру гьабун. Гъоб шукру гьабизе ккола нилъеца гӀибадат гьабизе теялъухъ, тейилаги гьаризе ккола. Нилъеда бихьула буго гури гьабсагӀат, нилъедаго гӀадинал бутӀрулги ругел, нилъедаго гӀадинал хӀатӀалги ругел. Цо-цо чи машгидалде жаниве гъов восула мусру жемараб мехалъха. ТӀокӀаб батӀайса гъов вачӀунароан. Гъобги цо ахирисеб шансха гъосул. Гъодин росун рачӀунарел гурони ругеб мехалъ Аллагьас нилъее кьураб жоялъул къимат букӀине ккола. Гьаб къимат гьаб жо нилъее сундалъун щолеб? нилъеца шайтӀаналде дандечӀейги гьабун, доб Аллагьасул кколел хӀукъукъал цӀунани, нилъ Аллагьас тӀадегӀан рачуна. Щай? ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Валлазина жагьаду фина ланагьдияннагьум субулана». ГӀибадат гьабизе цӀакъ бахъарав, жиндир нухаве лъун гӀибадат гьабун цӀакъ бахъарав чи, дов тӀовитӀизе вугила нухаве, хӀакъикъияб нухаве тӀовитӀизе вугила дов. ЦӀакъго бахъичӀогон чӀани, диналъул вацал, я кӀал кквечӀогон, я цо бажарулеб жо гьабичӀогон. Цинги гъоб нилъер лъикӀ кколаро хъачӀере, лъикӀ кколаро. Цинги жал рорчӀизе щила рорчӀералел абула. Цинги алжаналъубедла жедее нух къан бугила. ГьечӀо, диналъул вацал, нух къан, нух рагьун буго. Амма, диналъул вацал, доб нужеца бищараб доб нух, доб нужеда кунчӀун бихьанщинаб жо алжанила ккезе бегьуларо доб, доба цинги цо-цо бухӀарабги букӀунеб доба. Нилъеца шаргӀалъул нух цӀунизе ккола. Аллагьас нилъ ритӀун ккезареги, алхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.